Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kwtal job notification. Friends song, omo hwnkhe chini Tripura High Court o, Agartala Tripura High Court o job notification nongkhorkha kwtal Junior Administrative Assistant hwnwi post ni mung. Hwnkhe omoni application khaina hwnkhe norok 18 ni simi 40, tarpore ST, SC abo hai rok hwnkhe reservation manwi, 5 year reservation manwi, 45 jora twi apply khai manwi. Hwnkhe o jaga total 14 ta post tongo Junior Administrative Assistant hwnwi. Hwnkhe oro category wise vacancy bakjak tongo, unreserved 6, ST ni bagwi 2, SC ni bagwi 6. O jaga SC ni bagwi 6 oro motamuti, hwnkhe oro ST ni bagwi to 2 se kom no wngkha. Hwnkhe oro bongni agini vacancy rok nai obo. Hwnkhe o jaga unreserved, friends song, norok aro unreserved bo norok try khai mano, unreserved to jotoni bagwi no, kintu norokni kaham khe norok competition o thana nangnai ta. Hwnkhe oro pay structure tom to regular pay no friends song, 21,004, pay level hwnkhe 7 friends song. Naidi educational qualification hwnkhe to norok graduate college ni complete norok jekunu degree nawi, hwnkhe norok o jaga computer certificate bo nangnai norokni, computer certificate nangnai, processing, word processing, computer word processing am hai norok bisiya, norok typing certificate rok tongkhe bo norok o jaga o apply khai mano ta friends song. Hwnkhe application fee to norok ma rwnai, ST, SC 250, tarpore unreserved ba general rok hwnkhe 500 ma rwnai. Hwnkhe oro selection process wngnai puila written screening test, tarpore type test ma rwnai, tai written test English. O jaga nainai di puila norok written screening test, omo khe to objective type question wngnai, MCQ type, tarpore norok type test, computer bo type test ma rwnai, arpore written English, English no written porikha bo ma rwnai norok, jate norokni written English ba written ni quality check khaina bagwi. Nainai di, jesini je puilani objective type written screening test o tam tam phainai 100 mark ni English, general knowledge, aptitude, arpore reasoning, basic computer knowledge, omo haino twi 100 mark ni phainai. Naidi computer test hwnkha khe to omo 20 mark ni, arpore written English test hwnkha khe omo nokni writing skill naina bagwi written English test nainai borok. O jaga tam phainai subject component, English comprehension, precis writing, paragraph writing, letter writing, translation from Bengali to English, am hai rok 30 mark ni rwnai ta. Hwnkhe norok to online apply ma khainai, apply khainani date hwnkha khe 10 tarik, o July ni 10 tarik ni 11 ta ni simi chengnai. Arpore 10 tarik August jora norok apply khaimani, pura 1 month, sarini 5 ta jora 1 month norok time mannai ta. Friends song, omo khe kaisa short notification. Omo nokni bagwi jara apply khai manai rok khaidi, ba khaina muchungnai rok khaidi. Aswkno tei jotono hai hai hambai.